Janiołek na szpicy jedli. Możno bych tego niy ôsprawiōł, ale kej sam do nos przikwanckali ci sie te wszyjske iptowate amerykońske prziwyki i miastki dzieciōnteczka wszandy naôbkoło już ôd ôstatka listopada aże do Trzech Krōli fyrto ino Mikołaj, a tak po prowdzie jakisik cwerg przeblecōny za Mikołaja, moga ci już to rzōndzić. Wiycie, było to razinku kejsik skorzij Bożego Narodzynio, ale jeszcze za pierōnym starego Pirka. Ichni świynty Mikołaj rychtowoł sie do swojij kożdorocznyj rajzy. Jednakowōż wszandy przed nim mnożyli sie roztomajte problymy, nojprzōdzij ze jego elfōw sztyrōch sie roznimogło, a jejich zastympce niy poradzili robić gracek tak wartko jak te elfy, tōż tyż tyn Mikołaj napocznōł podejrzywać, co mogę niy zdōnżyć. Nastympnie jeszcze jego babeczka, wiycie, paniczka Mikołajowo, dała mu do wymiarkowanio, iże jej mamulka chce ich metki nawiedzić, co jeszcze barzij ci dopoloło tego Mikołaja. Krōm tego złego, kej poszoł zaprzągnōńć renifery do sōnek, wykozało sie, co trzi z nich sōm nabite, napochali, a już zaś dwa inksze przefukli bez płot i pitli pōnbōczek jedyn wiek kańdysz. Mikołaj ôzgzukoł sie jeszcze barzij, kej ci zaś napocznōł pakować te sōnki, jedna spłuza, jedna szuła ôd tych sōnkōw złōmała sie. Miech ze kiszynkōma praknōł ô ziymiã, a gracki rozsuli ci sie naôbkoło. Ôzhajcowany do ôstatka Mikołaj uzdoł, co wrōci sie nazod do dōm, szluknōńć sie kafyju i glaska whisky. Kej jednakowōż ôzewrził tyn szybōnek, ôkozało sie, co elfy wysłepali cołki alkohol i już blank nic niy ôstało do wysłepaniŏ. Mory ci go wziyny i blank już ôszczynsiōny, ôzdyrgotany, upuściōł ci zbōnek ze kafyj serwisu, kery ôztrzaskoł sie blank na maluśke kōnszczyczki na dylinach we kuchyni. Poszoł ci dyć po mietła, szypa i śmiatek, ale i sam tyż ci mioł pecha, bo myszy weczkali w łusie, ze kerego zrobiōny bōł tyn śmiatek. I w tyn czas ci zaglingoł zwōnek, taki klinglicek, wiycie, do dwiyrzi. Mikołaj poszoł ôtworzyć. Przi dwiyrzach styrcoł malućki janiołek ze szykownistōm srogōm chojnōm. Janiołek ci tak radośnie zawrzesknōł: „Wesołych świōnt, świynty Mikołaju! Katać niy jest ci to dzisiej na isto piykny dziyń?” „Przismycułech dlŏ cia, Mikołaju, szykownisto sztramsko jedla. Prawda, że ôna jest szumno i galantno? Kaj chciołbyś, cobych ci jōm wrajziōł?” I stela sie wziyna tradycyjŏ janiołka na samyj szpicy chojny, kej siedzi dupōm na wiyrchu. Ôsprawioł Ojgyn z Pniokōw.